O le lauga i le suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le matua lena, po o le a le upu moni? What is truth? O le a le upu moni? What is truth? Ia, e pei ona tau faamatala muamua atu, ona sa lou mafaufau ma faamanatu mafaufau loloto lea o Kerisiano i le aga atu i le Kerisimasi, e ua amata le tatou faigamalaga. Ia, aemaise o le afio mai o Iesu o ia o le tupu o le lalolagi, fanau mai o le pepe o le Kerisimasi. O le tatou fesili lea ia tatou lava, o le a le, le a le faamoemoe? What does it mean to you, to me, to us, to say that Christ is our King? Pei ona tau tau faaataata, e leai se isi o tatou ua ola i le ituaiga ola faapea, o le ola i le vaaiga a se tupu. E pau le mea tatou te faitau i tala ma uiga ma aga o tagata, e leai se faitalia, e leai se saolotoga, ae e fai le mea e loto i ai le tupu. Taulia le taimi manao ai Isaraelu e fai le tupu lea na faailo i ai e Samuele. Fai atu le Atua ia Samuele, fai le O le tupu e le o se mea faigofie. E pule i outou fanau, pule i outou afafine ma atalii, e pule i outou fanua ma outou faatoaga. Ia ae naunau ai ai tagata, fai mai e manaia, e leai se mea o i ai matou te mananao i ai. Ia lea na fai lava, ae tofia le tupu. A o le Malo ia o Isaraelu o le Malo, o le ata lena o le Malo o le Atua. E tasi lava le tupu o le Atua. Ia ua vaai vaai tagata pei e manaia ia, ia aga ma uiga o Malo ia sa, sa i ai o latou tupu. Ia ona mananao lea e fai so latou tupu faapena. O le a le uiga mo oe ma au o le avea o Iesu po o Keriso o le tatou tupu? Ia, e tele mea e mafai ona tatou mafaufau i ai. Tupu o le lalolagi o tupu o sauga ma malolosi. Tele o isi tagata e le ni tupu, ae ala i taua ma, ma tetee ma taumafaiga. Ona tulai mai ai le taitai ma iu ina tofia e tagata ua alu i ai loto o tagata, ia, ona o le saolotoga ia ma le tele o mea ia ua maua. O le a le sootaga pe a fai tatou Iesu mo tatou tupu? E leai ni taua e taitai ai Iesu. Pau le mea lea e taitai Iesu o le lalaga o le tuualalo mai le malosi o le agasala. Mea lena e faataitai ai tatou. E pule aoao i o tatou ola. O le mea lena e fai e tupu o le lalolagi. A fai atu lava e alu i tamatau agavale, alu i luga e alu lava. Faapena foi la se mafaufauga ma se agaga o le tatou avea o Iesu ma Tupu. E pule aoao i o tatou ola. Se a le mea e tatou te aga i ai, tatou te faalologo lava. Tatou te faaaloalo ma alofa. Ma le mea lena e fai e tagata i o latou tupu. Uiga e respect. Ae a fai mai foi le tupu o le a lava le mea e manao ai, e faapena ona alolofa ma auauna ma tautua tagata. E le ese foi la so tatou ola i le avea ai o Iesu ma o tatou tupu. E le na o taulagi ae tatou te le fia auauna pe le fia tautua. O le tupu e faalagolago i ai le saogalemu o le Malo. A osofaia e le isi Malo, ia, ona fai lea o fuafuaga a le tupu i fitafita ma autauli, ia po o a nisi faiga e mafai ona tetee ai ma faatuilalo le tele o faafitauli. Faapena foi so tatou vaai ia Iesu o le tatou tupu. E E le faia lava tatou te e tatou te aioso ma tatou taumafai atu lea tatou. Tatou te faalologo ma faalagolago i le tofa ma le utaga e mafai ona fesoasoani ma taitaiina ai tatou. O le o le molimau o Tavita lea na tatou faalogologo i ai. Lea na tatou faitau mai le feagaiga tuai. Fai mai o toe upu o Tavita, ua faasolosolo o le a matua o le a uma le ola o le tupu. A lea na tatou faalogologo i lona manatu i le mea e tau o le tupu e lelei. Na e amata ai le fai mai o ia na i ai le agaga o le Alii. O le agaga o le Alii tusa o le fesoasoani lena e taitai le tupu lelei. Mai o lana afioga foi sa i lou laulaufaiva. Uiga o le agaga lena e mafai ona faaosoosoina ai ma faatupuina ai le upu e tautala ai. E le tautala fua le tupu, ae tautala i le musumusuga a le tupu e tatau ona i ma le manatu o Tavita. Tautala i mea e fafagaina ma musumusuina i le agaga o le Atua. E ma le isi tala lea na tatou faalogo ai fai mai o le tupu e pule ma le matau i le Atua. E uiga e le na o le pule saoa ae pule fuafua i le finagalo o le Atua. Tau ai ma le ola e malamalama pei o le malamalama o le taeao. O upu ia ua toe tomanatu le tupu o Tavita ua matua, ua pulapula lagoto le soifua, a lea ua toe fautua mai i le mea po o le po o le galuega e tatau ona fai e so o se tupu. E faalagolago i le agaga o le Atua, e matau i le Atua, e i ai le malamalama o le Atua. Pe a fai mai e pei o le muamua i le taeao ua uma ona tino, uiga ua tupu, o le tupu e tupu lauusiusi ma lauolaola i lona manatu ma ona finagalo. O le talanoaga lea a Pilato ma Iesu, lea na fesili ai Iesu pe ana tau faamalamalama atu. Fesili atu po o ia se tupu, fai mai Iesu e le e le o fai atu au o au se tupu. O oe lena Pilato e te tau mai le upu lena. You have said so. Ia le faaliliu o tatou fai mai Iesu o ia o le tupu. Leai o tatou e fai ia Iesu o ia o le tupu. O le mea lena e manao ai Iesu o tatou e le fai mai Iesu o au o lou tupu. Ae ma finagalo Iesu e fai atu au, fai atu oe ma tatou, o oe o lo matou tupu. O le a le taua o lena mea? O le taua o le tatou loto fuatia ifo, o le tatou loto lilii ma le loto talitonu ma faatuatua. E ona e tagofa Iesu mo tupu. Fai ko tatou matua, what is truth? Le a le mea tau o le upu moni? O le fesili lea a Pilato e mafua mai i le talanoaga lea ma Iesu. Lea e talanoa atu Iesu, talanoa mai Pilato po o Iesu se tupu. Ae fai atu Iesu, leai o oe lena e te fai mai o au te tupu. A o au, o le tala lea a Iesu. O le pogai ma le mafuaaga na ou fanau mai ai ma ou sau i le lalolagi, ina ia ou faalogo, molimau i le upu moni, faailoa le upu moni. O le faamalamalamaga, o la e fesili mai, o ai se tupu? Fai mai Iesu, leai, o oe lena e te tau mai. A o au, o le molimau, I came to testify to the truth. Ia, ou te iloa lea e sao ai le fesili a Pilato. Fesili ai foi tatou, matua nunumi lava le ulu o Pilato po o le a le mea o le truth. E eseese truths a tatou. E ese lava le mea e sao i lou finagalo ma le mea foi e sao i lou loto. It depends po o le a le mea lea e tau o le truth. Le taimi na aoao ai tatou e tatou matua, aooga tatou aooga ai, o tagata na aafia ai lo tatou ola. That's where we start to learn the truth. The truth is about living, living in our houses, in our homes, living in the communities that we live in, even in the church. O lea foi tatou te omai i le Ekalesia lenei ma lo tatou talitonu e i ai truth e ala ai ona tatou lolotu ma tatou taua ia tatou le Ekalesia lenei. Faapena foi le tele o Ekalesia. Taumafai lava isi mau tele o Ekalesia, talai atu lena ma lea. E tosina mai ai loto o tagata o le mea sao lea, o le mea moni lea. A o le mea lea ua toe faamanatu mai ia tatou. What is truth? O le vaitaimi lenei ua fai lava si faigata. This is one of the hardest times in life. There's so much information, disinformation, misinformation. A le maua ai tupe a tagata. Sue ai le tamaoaiga o isi le talaiga o mea ia ka o truth. And some truths are half truth, little truth, no truth, but it sells to make it sounds like truth. A vaitaimi nei e oo foi i faiga palota lea a Amerika sa tuaau mai. Ae faalogo talanoa ua le tagata ia te oe. You know what kind of channels they are listening. E le tautau mai a le tagata ia te au po o le a le channel la e matamata ai ma faalogo i tala o le palota. It comes out of their mouth what has been told, it is the truth. E oo foi i tatou faiga palota i Samoa. E eseese lava truths a Pati. E tusa pe te le talanoa i le isi tagata e te le masani ai na talanoa mai ia oe e iloa le truth la i ai ma le mea la i ai lona loto. Pe au i le FAS, pe au ia i le isi itu, ia pe au foi i nisi mea e le o taua e tagata. It's the same about us. O fai la i ta tatou. Tatou, we live in a world where we are expected to behave in certain ways, and we try to behave like that. The way we dress, the way we speak, the way we look. It's all about trying to live this, whatever it is. Le mea lea tau o le mea moni. We try to live it. Si taimi e, you know, you give a post, you get so many hits, and you feel good. And all these people that support us, is that the truth? Or is it just a fashion, fad, or vogue, or whatever you call it? O le a le mea tau o le mea moni? Ia, lea ua toe faamanatu mai Iesu. O le mafuaaga lena na ala ai ona fanau ma sau i le lalolagi e molimau i le upu moni. E le faigofie ona iloa le upu moni. A o le upu moni lava ia, o le upu moni a le lalolagi, o le tamaoaiga, o le manaia, o le healthy, mea uma na e faamamafa a le lalolagi. Fiu lava le isi tagata e fai atu i le isi tagata, e le tatai fia faalogo le isi tagata. Se le mea la e taua i lona loto ma lona mafaufau. O le mea la e iloa e manuia ai na ia, o le mea moni lena. Sometimes we have to look at ourselves. Po o le mea lea tatou te manuia ai o se mea moni po o le mea o la e olo ai lalo le isi tagata. O le mea lena na sau, e le mafai ona iloa e tatou. Ae mafai ona tatou iloa i le fesoasoani lea ua uma ona folafola ia tatou. Ma Iesu e alu e auina mai le fesoasoani. E le gata ina sau e molimau, faailoa, faaali, ma fai ma faatino le mea tau o le upu moni, e ala i lona alofa, e ala i lona agalelei, loto faamagalo, faafesoasoani e faamalolo, fafaga, aoao ma tausi tagata. Ae fai mai ou te alu e auina mai le fesoasoani e faaauau mea uma na ou aoao ia te outou. That's a lot for us. E ese lava la le upu moni a le lalolagi. Tatou te, o isi taimi tatou te le iloa la ua taaaina atu ai ma tatou. E E le tuuaia tatou i isi taimi, o le malosi o le sau a le upu moni a le lalolagi la ua i ai. It's just power and riches and healthy crazy. Aua la le mea o ao mai o le lalolagi ia tatou. E le faapea e leaga. A o le tatou guidelines lea, o le tatou fesoasoani lea tatou te iloa ai le moni atoatoa o mea o le tatou taumafai. O le musumusuga a le Agaga aemaise o le faamanatu a Iesu e ala i lona ola ma lona soifua. E le faigofie mo tatou. Ae o le toe faamanatu lena, toe tau mai i le aso lenei o Iesu o le tatou tupu, o Iesu o le tatou upu moni. O ia lena, o le tatou faasinomaga lena. Po o le a lava le feilafi mai ma le faaosoosoina, taitaiina, tosina tatou, ae at least o la e i ai lo tatou taitaiala, tama, taitaitama ma le taiala e fesoasoani ia tatou. Na faigofie ia tatou ona fetosoaina tatou. E fiu lava le isi tatou e fai atu i le afafine, a se o le tamaitiiti lena o le leaga ia, e le mafai. Na ua talitonu lava le loto ia, pena foi le atalii. Fiu e fai, na ua talitonu lava le loto o le tamaitiiti ia i le isi tagata. Ia na o le tatou fesoasoani lena. Toe faamanatu i ai uiga, uiga ia o le tatou Alii, le mea tau le upu moni o le alofa, o le faamagalo, fesoasoani, o le ava faaaloalo i tagata. E le o le mea lea talai, as long as you are rich, that's the world, that's the way of the world. A o le mea foi lena e manaia ia tatou, e manaia i le taimi la tatou te maua ai, ae tatou te oo loa i le isi pito ae afaina tatou i le isi tagata, faatoa tatou iloa loa lea, leai e le moni le mea lea na tatou fiafia i ai. Ia, o le faamanatu lena, o se luitau lena mo tatou. Tatou te, o tatou o molimau. O le mea lena na tatou fananau mai ai ma tatou omai ai i le lalolagi lenei. Tatou te le omai na o le ola faasogosogonoa. Tatou te molimau, tatou te vaai e faatino le mea moni. Mea moni i totonu o tatou aganuu. Mea moni i totonu o tatou ekalesia ma le lotu talitonu. E oo lava i so o galuega la tatou te o la ua uma ona seti mea tatau ona tatou ola ai. Ae i ai taimi tatou te vaai atu e le fetaui, we are the ones who should voice, faaleo le mea moni ma le mea tatau ona fai. Even to the point e afaina ai tatou ma tuuaiina, o le mea lena na fai e Keriso lo tatou Alii Faaola. Lea e talai atu le tagata ma fesoasoani i le ola moni ma le upu moni e finagalo ai le Atua. E leai lava ma se isi e fia faaali. E fai lava le loto ma le mea la e naunau i ai le tagata, o le mea e maua ai lona manuia. Ia alofa le Atua, o le Atua e toe fesoasoani mai ma saga faamalosi i tatou, a o tatou saili pea ma tatou tauivi i le uiga moni o le finagalo o le Atua mo tatou, ina ia faapena ona tatou ola manuia ai, e le gata i lenei ola, ia ae oo i le ola e faavavau. Ia tele le tatou Ekalesia, ia faapena ona fesoasoani ma agalelei le Atua i le uma lava.